Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat kita semua. Berjumpa kembali pada sesi ketiga ini. Kita akan membahas untuk modul kedua, yaitu prosedur perencanaan pemeriksaan serta pemeriksaan siklus penjualan dan penagihan piutang. Dalam materi pembelajaran di modul kedua ini, kita akan menjelaskan bagian yang terdapat dalam perencanaan audit, kemudian menjelaskan pemeriksaan terhadap siklus penjualan, kemudian kita akan membahas siklus penjualan dan prosedur audit pada penjualan, yaitu keterkaitannya, kemudian pemeriksaan terhadap siklus penagihan piutang, kemudian penerapan pemeriksaan atau audit bagian penjualan dan penagihan piutang. Mungkin itu beberapa materi yang akan kita bahas untuk pada sesi kali ini. Mungkin bila ada yang ingin ditanyakan atau ada yang kurang jelas, mungkin bisa dilihat di materi pengayaan. Itu akan menambah lagi wawasan teman-teman untuk materi modul 2 ini. Jangan lupa dikerjakan tugasnya, kemudian absen dan forum diskusinya selalu diaktifkan. Mungkin saya cukupkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.